Te hoóde zaáñs báñgi giyói zoloi feñçaiyóre kul gorí faribí né? Ettór zaáñsor mazé hodún zoloitó aibó kul óibo né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 9 mac, 2019, yián dusára part. Rakhain Miyósa parti hoódde zibá ANP asé, ibáttu, ibár kiccú, ítara Arkanor mazé honó ham gorí nofarer en hoódde, endila kiccú. Mani tará Rakhain Miyósa ókkol de asé, Rakhainore faida goré de héndila uggúa parti híba, ibá ehón faida goittó noder en hoódde asúraye hotá. Ar Rakhainor parliamentor MP ókkole, bagi ókkole telifónot hotá hoó hoódde cis yiánore ói buli hoiyé, yían óiye de arekkán hotá. Aung San Suu Kyi nilla moddima gorí faribó buliyóre Jinibar mitinot mazé de asé pakka goijjé hoódde, yían yar baador hotá. Tóile endila kissú tara tara ke aró hotá ókkol asé, ziín loiyóre Rohingyar hotá solibó zeddúr zai fari. Rakhain Miyósa parti hoódde híba ANP, zibár nam ANP tin órot mazé furaiyé, e parti híbaye Rakhain ókkolore faida goré de, faida bondi parti buli hoi nam diyé de eriya. Tóile e parti íbaye Rakhain ókkolore faida gorí nofarer en hoór. Héçe ziín muckilat ókkol Rakhain ókkololla buliyóre aiyér. Muckil ókkol Rakhain ókkololla ziín niki ór, e parti híbaye íin de asé parliamentot mazé tulí dóredde Mrebungor parliamentor kuzili, Mrebungor kuzili MP zibá asé, íbaye hoódde aññí de asé parliamentot mazé hotá ókkol barbar asú tulí, mane hotá tulí aññíre, cis íinore de asé kaijjokorom gorá noza, yáni ki, íinore ujutot aná noza. Hotá barbar tulát táki, Mogottí endila nuksan ór, Mogottí en ór, Mogottí on ór, Mogottí en ór, endila hotá ókkol tuai meçaiyóre barbar tulát táki, hode ziyánor zoriya niki faida no hoiyóre honókkan kakui gorí nofarí. Kile ói kiyólla buliyóre, kiyólla gorí nofaró de yián hoda asóraye kissú ekkán goittó node en hoór. Asóra zibá asé, ibáye de asé añáráre akkuáre node. Goríbolla ejazot node. Uggúa miting goríbolla ejazot node. Uggúa jonosoba goríbolla ejazot node. Zonogon loiyóre uggúa soba goríbolla ejazot node. Aró héndila zeto dóilla niki, koumor hotábattára ókkol tulí dóriyum buli saáide, híin tulíbolla buliyóre, tulí dórile yó honó faida no. Parliamentottí baáre neeliyóre añáre zaillaiyoré de asé eddhíkka goríyore en hoóra. Tóile parliamentottí añáre zaillaiyoré eddhíkka goríyore, aññí hétolla kessú gorí nofarí añár koumolla buliyóre parliamentor MP zibá Mrebungor asé, te hoitó saádde hotá yían. Tóile tattú aró VOA riport olaye kiccú fusár goijjé, mani ki kiyá goittó noder kiyá, tuáñra goríbolla ejazot nofor kiyá en hoilé, laci asé de asóraye, mani Arkanor omromu nosá en hoitó saádde. Ehón asé de NLD parti zibá asé, ibáye Arkanor mazé omromu nosá en hoódde. Étalla buliyóre gorí nofaré, tará ikká hoitó saádde. Yar baade aiyó, Arkanor omromu goittó nosá en hoódde, híyan cis híyan loi, yián loiyóre bicí bec kom honnán loi. Goittó nosaitó buliyóre Ruáinggaye Arkan Salvation Army Ruáinggar thaimot, Ruáinggar matát tas, zetodin, zeddúrot, zetókkonot Ruáinggar matát tas, ibá Ruáinggar thaimot. Híbaye doccán fañssán ya diyán gáñthir mazé ethék goijjé buli hoiyóre, ethék goijjé dé, mari maramari goijjé dé híyanolla buliyóre, diyán gáñthit, fañssán gáñthit. Mongdu Busidongor eçé uá dará no raké, insán buli hoiyóre no raké. Maijjé, haiṭṭé, zana goijjé, zulum goijjé, kún goijjé, Zeto dóilla duniyair mazé cólu umu ókkol asé, mane ki nuksan gorí fare dé torika ókkol asé, hín bekkún asmaiyé. Abke Mrebungor MP tar hotá loiyóre uggúa hísab goríle, Rohingyare doccán gáñthi maijjé dé hétalla bóliyóre zeto dóilla zulúm gorár asé, gorí fura di furai félaiyóre baade sárattú besára goríyóre lorai diyé guñça hókumote córkare. Guñça córkare. Hé zaga yíanor uore Moge aijja 9 mac larái gorédde. Honnántu Mogor gór ekkán fuijjé yían hoó. Onno ba ammáde mura uzu marile, bonduk uggúa zudi atikká uormikká uiththói dóile, ekká uormikká uiththói kintu foribaiccót honikiyó salot foijjé. Héndila atikká mua golotor sáñte. Fosín kulti maille fukkule, fukkulti maille yá fukkule. Héndila zaiyóre ikká mura goijjé óre goijja toijja maincór górot foille héndila foijjé de yá. E háñtzon. 9 mac larái goríyóre 80 zon moijjé, 120 zon duk faiyé dé. Ruáingare 2 gónthar mazé bana, cóa parángot mazé 2 gónthat maijjé dé hé duin noó. Aijjó Borgozilor mazé 1 góntha thíkké dé héndila noó. Aijjó, noni ki nam hoó, tulatulir mazé adá góntha ham goijjé dé héndila noó. Mongdúttu uggúa operecon óiyore Borgozilot mazé maitto aiccé dé, ukkatti Rengunotte operecon zor óiyore híbar mazé foto foto maijjé dé hé duin manúic noó. Ite hoitó saádde ki, Mrebungor MP te hoódde, ehón laci asúraye omromu nosaádde en hoódde. Ite uggúa mane tueppa kuan kiccú neeladde. Kiyólla, ehón ekkán ikká ikká changing óibar ottu óiye duniyar pressure e ute théng nodui mosót goler goi. Duniyar pressure e ite théng nodudde mosót goler goi de zuta hoçó hoói no fare de ite mosót goler goi de. Óine? Duniyar pressure e. Hono hobo, sardi thík asé né nái? Tóile héndila ekkán zagat mazé ite hoódde ki endila endila mamala. Endila de kiccú dahá no zar. Laci asúraye na gorá báiye din. Hétolla na aziya Aung San Gyanir uore mamala óibollai UN ot Jinibat agagura, G7 ot, A7 ot agagura boiçók óiyore Aung San Gyanire biddiri ziyán asé yían udda kuwai félaibo en hoór, íbar NLD partire biddiri kuwai félaibo en hoór. Tóile yían hoói faredde kiyólla? Asé de sorkari báiye Mogore sáñt di Musolmanore nuksan goijjé de hétolla. Aró ki hoódde, asé de sorkari báiye Londonor mazé, Kanadar mazé, ar noni aró oinno oinno ikká boiçókor mazé, mitinor mazé hoóiye de, Bormar mazé Ruáingga nái, Bangali asé de en hoóiyoré, saf saf goríyoré mitin ókkolor mazé hotá ókkol hoóiye de hín goto 2-3 din age hotá hín tuçí aiccé Jinibar mitinor mazé ki hoódde, eto tarik, eto dinor boiçókor mazé Aung San Gyaniye hoóilde 2013 mazé, 14 mazé no hoótte ítara giyar mazé, íba eçé gilde eçé hoóde endila endila hotá, íbaye hoóde nái en hoóil. Ana fai mottor nái en hoóilde. Toi nái en hoilé, íbaye nái hoónot mazé Mogoró faida goijjé de none. Aijja íte hoódde ki, Mrebungor MP Arkanor mazé hoóde kiccú goríbolla saádde, ítara hoóde añáráre kiccú goittó no de en hoódde. Yíanor ekkán beci point buzíbar hotá, hotá hunte, hunte, hunte tuli aníbar. Ar telebicon ola hítare zai riport longói, hítar loi zai ere hotá buzabuzi ere gorongói, Mogore de asé kamiyabi goittó no de de en hoór. Lekin 1 gónthar mair zodi 9 macot no fare de óile, ar ekku dine noni, Busidongot de Rasidongot mazé ekku dine de asé ki nam hoó, 14-15 wán gáñthi ek dine maijjé. Ar 9 macor mazé homor mazé dóro ítara attack goijjé de yó, 8 mac ya 7 macor mazé uggúa hísab goijjíl de, ítara 500-or uore attack goijjé en hoil. Mane, hono hoódde, e bagi ókkole hoódde ki añára 500-or uore attack goijjí. 8 mac ya 7 mac, eto dinot uggúa hísab goijjíl de. Ya 9 macor mazé attackor hono hísab uddá no aiyé, híinde calculatoror okule giyói. Mane, aijjó ekkán honnántu gór fura diyós, honnántu mok uggúare bedore maijjós no de none. Laci asé de sorkare gorédde hín. No? Gorédde óile mor koume yián buzí no farer. Point eçé tinnán sairgán duñredde fóñtiya. Ekkán no. Mor koume yián buzí nofarér, aijjó foijjonto Borma sorkare dhakile ek gór farar goi, dui gór farar goi, adá gór farar goi, ó tabbe, goille goijjó óre age tuáñra touba estekbar goittá buli óre Allattú tuáñra maf nofaitá né. Tabbe age goille goijjó óre ehón añár koumollá goró na tabbe. Age Mog koum, Yuhudi, Nosara ókkolor fóti goille goijjó de eri, furai giyói, cúbida nái. Mane, ehón mor koumore, mor koum besarat mazé, tui yudda besarat mazé foriyóre, tui ehón mor koumore tabbe gossé na, mor koumor gossé na, mor koumor ikká faida ók na. Abbaró ken, kemot aiyóre, hintú firiyóre, surguri surguri, cá foddí attí, thenna fottí, uittí, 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 añçi añçiyóre farór goi, suguri farór goi, tái farir, aññí eçé así, eé? En hoi farór goi, eé? Aijjó kiyal nai né, yiánor uddá buzí fara foittó, 9 mac larái gorédde, diyán gór fura no de, Moppará diyán fura no de, 9 mac larái gorédde. 10cán gáñthi maijjé hoódde fañssán híanolla bóliyoré, tinnán mroni lagatar fura di félaiyé. Ebbe kessú no goró de ottót mazé, 27 man mronit mazé manúic ókkol fura di mariyóre zena gorí, zulum gorí, nac gorí félaiyé 2012t. Mane, ekkána gorí goijjér ar basi accíl de híinore mariyóre loraiyé. Tuáñrattú toó akkol no né? Allar mazé toó no dot né? Eki insaniyotor hotá tinguli maro, Allar Rosulore doro na. Allar Rosulore doro na, Allar Rosulore doraite hoódde, uá nuá, tuáñr dora tuñí doraiba, jahannamot gile jonnot zaile tuáñr gin tuñí zaiba, komse kom meçir tole za foribó de, ar ekká bafo, toó kessú faida óibo. Toó kessú atikká tuñí, aññí enken goríra, añár koum te bicí, aññí uddá de koumor bútotti. Eddin ne eddin Ruáingga dukkór matát mazé bóle cúk, cúkkor matát mazé duk. Yián kiyá no buijjó? Zedún cúk asé, cúkkor matát mazé duk asé. Cúk fura zaibar cót bicí duk aibó. Dukkór matát cúk, añára zeén duk far, Allar mazé añáráre héndilla cúk dibó, incáalla dibó. Lekin hé ottór mazé suguri suguri farór goi de, itará kessú no fabi. Kiyá? Bicí duk faidde ottót mazé mokberi goríyoré uitarare kule farai geli goi de, hítara duk faibo de ottót mazé, tui hítarar héçe tái zabi goi de. Héçe faraiyóre koumor muúntu un goríbar cúzuk íba zaibo goi. Age age faitto buta accíl de, Ruáingga sular mazé buta accíl, dán no uçítto Ruáinggattí, yá faitto. Recording or zobana, zargín te record goríyoré raké, hare hone gail dedde, maredde, dóredde, hotá hoódde, sindadde, kuittha maredde, ín beggín recording gorí raké. Tor bafe ki goijjíl, tui inot, e ham inot laikká no, lam goi assé gorí en hoibó, 60 bosór baade udda. Nizam mari tak. En hoibó. Toi yíanoré basibálla bóliyoré añáráttu buzon dorkar asé. Tóile aziya cis íba ANP party olaye hoódde ki, hoódde Mog party re, Mogore de asé, ite kakue goróinna, faida gorí doinna noó de hétalla bóliyoré, íbaye de asé, ANP party olare kessú goittó no dedde. Buzíli? Tóile híyar baade aiyó, Arkanor parliamentary member zará asé, parliamentary member zará asé, tará hoóde bagillo hotá hoó bóle, bagillo sá suimó asé bóle, yián zettór mazé fusár goijjé hodói, BOE r mazé report asé, bagillo sá suimó asé de yián ói, añára dui ebbar lof failam, hotábattára taráre mana tana goijjílam. Kiyé fúne, kiyé nofúne, sá sui goré de yián ói. Tóile sá sui goré de yián zudi óde óile, ki nam uggúa, AFP r reporter duizon, writer or reporter duizon, AFP r hoi. Tóile hé duizonore banar lombor faiyé de ho bosór ziyól maijjé. 1 bosór, 1.5 bosór ziyól mari, ziyól háçiyóre súra foijjé, lombor faiyé de. Tóile itará direct sá sui goré de, itarálla honó hotá nái. Sói aijjó moddima to yián no, cúru yó no. Yar baade zaiyóre itará hotá no hoi no faribó. Kiyólla? U Senjola hoódde Preni ugathá, Prenir de asé, parliamentor ugathá ze asé, itar ziyót zamai Tuemro nai. Tui ita hotá keéngorí no hoibó? Itar ziyót zamai Tuemro nai hoóde ite. Toi ítattú hámaka baf loi zile hotá no hoó mane, uite no hoilé ki óiye, point eçe bútore asé zano né. Ítar beçi óde Boucókor bútotti, Mog bagir mazé. Toi bout kissú asé. दाल में कुछ काला नहीं है, कुछ नहीं, बहुत सारा काला है। Te étalla báiyain ókkol, añárattú ítara Moge ki gorér no gorér, Bormar sorkare ki gorér no gorér, añáralla abodon dusti nái. Añára duniyar bazarot uçí giyói, duniyar bazaror mazé, beccá bazaror mazé añára uçí giyói, añárar ijjot nilam ói giyói. Añárar giyói giyói, noni kina dhol báñgi giyói, zoloi feçai kul no óibo eçe ar. Óde zaáñs báñgi giyói, zoloi feçai eré kul gorí faribi né? Ettór zaáñsor mazé hodún zoloita óibo, kul óibo né? Guñça zaáñs báñgi zar goi de óile, mane, guñça Ruáingar zaáñs báñgi giyói, guñça Ruáingar zaáñs báñgi giyói, héçe añára Mogor hoóñtte dhorai dhorai eré, sóoli sóoli eré, Moge kiccú hoibó bálla, kiccú goríbo bálla, yían hoóidde. Kintu zaáñs báñgi giyói, Ruáingar zaáñs báñgi giyói. Moge kiccú hoibó falla, Moge eén goríbo falla, eén falla, híin añára goríbar chance hoçé? Ebbe no ódde né, dhufi zogói zaáñs yían ebbere. Ódde óile añáralla kissú óiya efán attú atta loiyóre, héndilla gorí añára kakuwe goríyóre, Mogor udda. Añára barbar Bormar intu chance faile Mogor intu chance no fai. Intu nuksanot fori zagói barbar endilla. Chance Bormar intu faile Mogor intu no fai, nuksanot fori zagói. Tóile yíanoré buzíyoré onora hoddúr zaiba hoódde cis yíanoré gom gorí báfi soón zoruri asé. Ar ze báiyain decót mazé surguri muguri zoór goi, ó báiyain ókkol, Allar Rosuloré dóro, Ruáingar ijjotoré báfo, tóile tuñí honódin ói no faribá, ar mora foribó. Aijja moro, kailla moro, holna, dosana, endilla, endilla hoó, lekin Allar ma beggúnoré basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.